Buri rok selarong no kisani bagai hamzagui thokai rangsana bagai hamzagmani selarok buri no tangai rang hona nangka kisasa hamzake no selaka hamzagui kogorongi thango buri rok wansogui sia borok rangni bagai sini hamzago ati khaimarok belai na hamia belai sitra tamu nai nyebede au tamu romi kahini songo neng tabung nini burunya je hamzagui rang rok salok tongmani neng to nokya kuya je WhatsApp rok nungui hamjalai tonga ঠিক আছে video call rok hamjagui nungui hamjak tongma bai neng bono rang salok tonga ঠিক আছে nengke lukorok tamo sanai nini bagui neng bono tamo fake da kaham da amni bagui buito wan songmani kabangma phayo haya diba neng amni bagui tam kok sana busung haya to ang bona hamjagmani ko bona ja wrong number dial khlai bona hamjagma ya bona hamjagmani bisingo bong paran borok botongo iko jemon bini bong parane bon munani ko se hane blogi kam plai samung plai to am bochana am bochana kam plai blogi iko bisingo ko ang single to hena bui jotana buri be kok chao amung dino jotana buri chala kok chalayo ga hana thango youtube na yo www rok ang onek hamja ko am singo nai to obon nai bisingo ana singo nung buri jogana nang hai ro ang bo saka mat tong khai ba life mi ba ke mas tung nango ang de selo pem bai 2019 malai ka dol bai ke basa ta cha ani tong to an bai je mata tong an kok sana ka semano ka jamano buri ka am hai ro min chao hai ro cha ke ang kok wa ang ni jibo mane do nai ji nai to chitra kon nang ya do hamjang mani kun nai to chitra nang ya kok ke buka ni wa thani kok ro sa ta ni ke buka hat thang ka kok ke ma chi kok sa ta ni buka hat ta ni ang bo Buano buso hamja ka semi ya bon bisinga ni buka bisi hat thang ka na ai no amne kok jeme sale ka bisinga ko nabar no ka a hamja ka ka jang lai hai to bu ba si chong ko bu ma ko ko se ko bindara mang ni tongo Hyderabad to tongo jang kerala tongo ke ba so bindara sang kam ro ma ya ro tongo ni ka ro ba so kan ko ko ke ang bai dai ka ang kam ka tongo 10-12,000 te ka betan betul ma nang ma sa itu am bisinga sa dara no ka na sima ko ko la sa ka na ya ai ngo tong ni cha de ni tong ko am bisinga ko do do sal ma ni baram thing sa kana na pa ma de ko ne ra ko re re ang chaga bana na gre ke na ji bu ko na na jo to bu siro to sa do ko sa ne to am ke sam chu ba na no ke jam cha 50% 30% chu ba na cha ke ta re ro dam to ko Hingke neng tabuk nini bernyi neng besar orang rok subak kana neng sai kana reta. ba ji sa ne ko ta ko rang manang ro man tong an re pur ko tongo Nin thani prup tonggo nini thani prup tong ha ke neng nini bernyo je rang homa rok nin thani kuso detail rok da tong phunuk da mano. Hai, ani phone jo to ko ani phone ekdom chami na diko kipe chami to kan nar to no tam go hindi o kaisa mane bak nar to no ang bona burini bak nar to no to pore ang saka kara hame nai jat puru thara kok saka burok tabung dino ka hai mang chi chwang noi kok sa hai ro mang chi kau bisi bak bo faltu so hai ya do ang phun to tong wa the tongo ang ani amana ra ka pa che screenshot ke nar go ang je nokor ang ka pa che ang google pay mang khale iki ba sidi ma thang dau ong si do ko Yang phunuk di sagai. biri raja de burma to ko ba ke bin bachi ni bu bachi ni Mo hangka ke je neng rang sen khaimani mo hangka ke sabni bumung klai mo account malik ni bum tam klai. oro sujek tong na bla sa bir raja de burma ni Biraja Devrma no bo sen khai hoka rang 10,000 bin basini number bo 10,000 rang sen khai hoka mane tabuk obringi darata nyang tamonai neng nang khake neng obringi nasonai jada nasu ya jat ha tam na sunu jar na se lein sum to hamjago ang kai jana mo sum go borang ro kana na faltu darang no ba 10,000 টাকা rang tripura o income kai punuka to bui Yawan pore ana sungma pore ang sanai 10,000 ang tripura bui ruje ke punuka to ano ang bono asuke hamjago bonang asuke obo 10,000 te tebo tongo ang obo tabuk jat sana klai ke tebo sana ang tebo punung mano bone kok recording so joto kichu tongo anthani osugya paya tebo tongo omo kisan jaga but ang bono ang kol kyan number busy sikiklai ja ikobru ni photo bana ne ka naima no ko ana bone photo rogman botongo tebo nai na dam ke tebo tongo anthani norong nai mang khana tabuk bini bini sela tabuk
pura bono rang sawi obroi Miko. ya kari rejak amni bagai osela dukun nangjak nanya ji norok ei berinyo sini manghake bono kisa sawi rede mane yang sela bini sela belai dukun nangjak bini sela ni kok khananya ji botam nei saitong bo asak dini social media o phanya busing phono tini mo bo ma phakya sana bagai saklanya bagai bini bukha o asak kosa nangai tongo ke bolo kurok asak saimya na mi bukha o tam jingjal klai tong Bini pulen foto nang mana ki koma. Boboro kale bare tama. Bini kale bare tama foto anoro wan ko. Boni munai nere wana bahano juk. bini bahan jeng no photo siang khai ta bini bani nai Bini no gana ni bahano juk ta. Bahano kana pon te no ma kache ni bohong ni ngani man ko geblo. tabung nungo berinyo kaham ka hamjak tong ka kok thase sini media ro nai tong nai ro no lokoro no saikana re Anan ko kuri. hingga tai kaisa kong no sangra busongo nung o bori baito da malaya ko mane khali facebook sinda nuklai hamjak lai ki chat khai ap ko Ang bono Facebook chat ke hamza mane boya. Abo ani dol kaise number imam bonte direct ko try imani do komachi. o berinyi kami ka tamuak lai ka Bini saikana amoge telia mora borma sora. telemura borma sorani beri po hingga nini kami ke boroni ka saikana Angkai ko Kamalpur ambasa Kamalpur joton sina Kamalpur manik bandar lamut sora ni ang. khanai mabai kana tam saka lokorok kisa bongni borongni tomung rongno kisa bui khai rukjaka lokorok bono hel khaimano bo belainya dukhon angjak bini sela tabuk kubui onya sela bai obri hamjagoi tongo o sela ke belainya dukhon angjak bairao kam khai tongo kerala bo norok oi video no je share khaijak khaidi obrinya kisa phungna bagai bujirna bagai kisa Te saima kaisa kok ang chanamo sungo social media tam man sungna hamjaka ang bana hamjaka. ঠিক আছে hamjakai hamjak mane rike hamjak mana nago ang bana hamjak ma rin tago. Ike tamge maya. Te kaisa kok ang maya kai bui maya direct. Ang to tinota tarang sia ang maya ke bui maya. Kajak kwan thang to. Suja kok bo tomung no phajin ningi sa ang thangya bo ana ringa sa ang no thangya thang phajing phano bezar phanang mano ang tabuk thang kai kai jat ang thanao direct thanai borok buthar mani buti kes nai nei ang okukte suna musungo ang tamu buthar ke khana do borono buthana nangya obon slai borok thuyo kethang tung tu ni thuyo tamu ni chungdi tamu gen chugang sanai hamjak ma bai bana butar paikya obon slide thuinote obon ni badete ke bo thuimiya ang jerokom thike obon bade ke thuimiya bani lamas mi soindar bana te kunu klaimiya oke masi ang mai ke bo maya ang mai ke bo maya amo oke masi uko o burini foto ko ma hingke nonang tai sa kok sangna busongo nung tabuk o berinyo na songnai ja na sugya jat ang time pass dakhai tong ba ar nunga na ma ke kok sung ba time pass dakhai tong ba hamjak hinna na sakara bla na nung tabuk pano berinyo jodi nung mai phajeng ko sekha nung o berinyo na songnai ja tama na sunga ja ada mara nai to ni khaba hamjago bobe ka janga hinna sai to kana bla tama ko su ta na ma sa sek lai do ta ঠিক আছে ko koi ani no chaya hamjak mani ani no chaya hamjak mani tomung chaya tong khai ke na comment klai di like klai sa de no like tak klai di share bota klai di no comment kai chimi sa de ani busuk chaya tong khana o jaga hamjak thani chala chitra tamo ke chala chitra po puila o khai rang ka hamta nai thong nang ya nang nung ya mang tam sai tong ba puila o khai sawo rang pisa nang ya boka ka hamchi nang ani boka sudah hamya khana ba je samna de tong nabla nokor ya kale pon de tong go nokor cha su ya bon ri wa obon pore se amar kita tam khai na hino obon bagai no sagai kok chitra hinna no buri rok tamu buta jak to rap khaja go obon bagai no unko tokon age khena mo sing tam kubi hamjak man ke buta na mo sing ya kubi hamjak ke buta na mo sing ya uga mo sing